Premie parti, sa se sapit quadratics, complete the square. To ena to expression ni x square plus 6x plus 5, nou ena pou complete the square. Ok, coefficient of x square li 1, nou kapav complete the square, pozitif 5 la nou kite parey. Ok, nou complete the square. Right, ale, nou complete the square. Premie zafer, sa sign la, nou kopie li parey. Coefficient of x, nou diviz par 2, li vinn 3. La, nou fer 3 so square, li vinn 9. E la, si nou sinplifie, li vinn x plus 3 so square, retire 4. Sa se repons parti A. Next, parti B, li dir twa ki si mo ena curve y is equal to x square, ki bann transformasion mo pou bizin fer pou li vinn sa graf y is equal to x square plus 6x plus 5? Ok, nou kapav obzerv sa graf la so vertex form kan nou complete the square. Kan nou complete the square dan parti A, nou gagn repons la x plus 3 so square retire 4. Alor, ki bann transformasion linn fer avek sa function la, y is equal to x square? Ok, ena de sanzman ki linn fer, nou ale enn par enn. Ok, dabor, ekwasion la ti x square. Ki linn fer li? Linn sanz x la, linn fer li vinn x plus 3. Ok, si to pran x, to sanz li, to fer li vinn x plus 3. Dan to fonksion, lerla li pou vinn x plus 3 so square. La, lot transformasion ki linn fer, zot pou remarke ki linn pran fonksion la mem sa fwa la, sa nouvo fonksion ki to'nn gagne la, linn retire 4 ar li. Lerla ki linn vinn sa ekwasion, x plus 3 so square retire 4, y is equal to sa ekwasion. Right, ok. Alor, sa ki transformasion sa, to pran x, to sanz li, to fer li vinn x plus 3, sa se enn horizontal translation, ok? 3 units to the left. Swa to kapav ekrir li enn translation. Enn translation with translation vector pou negative 3, 0. Right, negative 3, 0. Lerla followed by, la ena enn lot translation. Donk, remarke ki la, linn pran fonksion la mem, linn retir 4 ar li, alor li enn translation, vertical translation, right, 4 units down, ouswa enn translation avek translation vector 0, negative 4. Ok, to donn sa de repons la, li valid. Next, enn zelev ti kapav combine sa de translation la, li ti kapav dir tou sinpleman, li enn translation with translation vector, avan to bouz 3 pa agos, la to bouz 4 pa anba. Ok, enn parmi, swa to met sa, swa to met sa. Sem repons pou kestion 1, so parti B. Kestion 2, nou ena enn function f of x ki define for x greater than negative 2. Ek nou ena improper integral, ou pou trouve ena infinity. Ek rapel bien, si to ena enn sif, li kapav enn sif 1 ouswa 2, enn number. Right, divided by infinity, sa li vinn 0. Ok, ena enn ti ka, kan lao la li 0 ek infinity, la li enn bann travay inpe avanse. Me to pa pou gagn sa bann sif la, si to gagn real number. Ok, apart 0. Ok, ek infinity, si to diviz par infinity, rapel li 0. Next, parti A, to ena pou integre, li enn improper integral, parski ena infinity ladan. Nou organiz sa expression la. 2, bracket la, nou avoy li lao, li vinn x plus 2 power negative 2. Nou integrate sa with respect to x. Ale, nou integrate. Si nou integrate, nou sipoze azout 1 dan power. Li vinn negative 1, diviz par nouvo power, fwa derivative dan bracket, li vinn 1. E la next step, nou ranplas nou bann limits. Upper limit, retir lower limit. Ok, si nou sinplifie coefficient, 2 diviz par negative 1 fer negative 2. La bracket la power negative 1, nou avoy li anba, li vinn bracket power 1. Right, la nou ranplas nou bann limits. Ok, fer bien atansion, sa se x plus 2. Ok, sa li x plus 2. Ok. Next, ale nou sinplifie. Si nou sinplifie, li pou vinn negative 2 diviz par infinity plus 2, li pou touzour infinity. Retir negative 2, nou ranplas 1 anba, 1 plus 2 fer 3. Ok, next, enn sif diviz par infinity, mo ti dir zot li 0. Ok, ek next, negative, negative vinn pozitif, 2 sur 3. Ek 0 plus 2 sur 3 fer 2 sur 3, sa se repons parti A. Next, parti B, the equation of a curve is such that dy by dx egal f of x. Fer bien atansion. Sa curve la, so ekwasion li dy by dx egal f of x. Ek f of x li 2x plus 2 power negative 2. Sa se f of x. Right, li donn twa enn pwin so coordinates ladan, donn mwa ekwasion curve. Pou to gagn ekwasion curve la, li dy by dx bizin fer li vinn y, donk ou bizin integre 2 fwa x plus 2 power negative 2 with respect to x. Ek sa, nou fini integrate dan parti A. Dan parti A, nou ti gagn repons negative 2, right la, negative 2 sur Atann, dy by dx, sa ki nou ti gagn dan, wi, ok. Sa kan nou ti integrate, nou ti gagn negatif 2 sur x plus 2. Alright, sa se repons ki nou ti gagne. Next, akoz la li enn indefinite integral, nou pou bizin met plus c, ek pou to rod sa c la, to bizin ranplas enn pwin so x ek y coordinate lor curve la. Nou deza ena x li negatif 1 ek y li negatif 1. Nou ranplase, kan to pou ranplase, to pou trouve ki c pou vinn 1. Alor, equation of curve, li vinn y is equal to negatif 2 sur x plus 2, plus nou valer c ki nou gagn 1, sa se repons pou parti B. Next, question 3, nou ena enn trigonometric equation pou solve. Li in terms of tan, to kapav fer enn substitution, to kapav dir let tan theta be son t. Ok, la li vinn 3t square plus 1 egal 2 sur t square. Nou cross multiply, li pou vinn t square fwa 3t square plus 1 is equal to 2 fwa 1 fer 2. Next, li pou vinn 3t power 4 plus t square, nou kapav avoy 2 agos, li vinn retir 2 egal 0. La, nou pou bizin fer enn lot substitution, let t square be equal to, dizon, p. La, li vinn 3p square plus p retire 2 egal 0. La, ou gagn quadratic equation. Ou nou rod nou de factors, ki kan nou miltipliye, bizin vinn ac, negatif 6, kan to azout zot, li pou bizin vinn valer b, li pou 1. Ki sa de sif la, sa se negatif 2 ek 3. Negatif 2 ek 3. Ok, next, nou ranplase 3p square retire 2p plus 3p retire 2, sa egal 0. Nou factorize p, li pou vinn 3p retire 2, plus isi nou pou bizin factorize 1, li vinn 3p retire 2, sa egal 0. Lerla li pou vinn p plus 1, 3p retire 2, sa egal 0. Kan nou fer either or, nou pou gagn p egal negatif 1, ek nou pou gagn p egal 2 sur 3. Aster rapel bien, premie substitution, p la ti bizin t square. T square egal negatif 1, sa la to pa pou kapav kontigne, to pa pou gagn okenn real answers. Me isi, t square, kan to pou avoy square root, li pou vinn square root e negative value, to pa pou gagn complex numbers, nou evite. T square isi pou vinn 2 sur 3. La isi, t pou vinn plus or minus square root de 2 sur 3. Next, rapel bien, t la ti enn substitution, sa ti tan of theta. E tan of theta pou vinn plus or minus square root 2 sur 3. Nou rod nou key angle, key angle pou vinn tan inverse of positive square root de 2 sur 3. Pa bliye angle, nou pou bizin pran li an degre. Ok, nou evalie dan nou kalkilatris, met ou kalkilatris dan mod degre first, lerla ou fer tan inverse de square root de 2 sur 3, ki ou gagn repons 39.2. La, li vinn 39.2 degre. Next, nou choose nou bann quadrants. Dan nou kat quadrant, toule kat nou bizin swazir, parski tan li both positive and negative, nou bizin pran toule kat quadrant. Me according to our domain, nou pou bizin pran zis repons dan premie ek deziem quadrant. Alor, dan premie quadrant, angle theta pou vinn 39.2 degre, li pou vinn key angle mem. Dan deziem quadrant, ou pou bizin fer 180 degre, ou retir ou key angle ki 39.2 degre, lerla ou pou trouve ou repons vinn 39.2 degre, la deziem repons vinn 140.8 degre. Sa se ou de repons pou kestion 3. Next, kestion 4, li dir ou ki ena enn curve, so ekwasion li la, ena enn straight line. Ok, rod set of values of m pou ki curve la ek lalinn la, zot meet at, have two distinct points of intersection. Si ena two distinct points, rapel bien discriminant pou bizin pli gran ki 0. Alor nou solve sa de ekwasion la simultaneously, nou equate toulede. Li pou vinn 3x square retire 4x plus 4, nou equate li avek mx plus m minus 1. Ok, ou avoy tou bann term agos, li vinn 3x square retire 4x retire mx plus 4 retire m plus 1, sa egal 0. Nou combine tou bann term, ena 3x square. Isi nou kapav factorize x, si nou factorize x, li vinn negatif 4 retire m. Ok, ek isi 4 plus 1, de like terms, li vinn 5 retire m, sa egal 0. Ladan, nou extract nou valer a, valer a li 3, ou constant, ou valer b, savedir coefficient of x li negatif 4 retire m, ek ou constant term c li pou 5 retire m. La nou fek trouve ki b square minus 4ac, nou discriminant bizin pli gran ki 0 pou li gagn two distinct point of intersection. Alor nou ranplase valer b isi pou negatif 4 retire m, so square, retire 4 fwa a, a li 3, fwa c, c li 5 retire m, sa li pli gran ki 0. Next, sa si nou pou expand, li pou vinn 16 plus 8m plus m square. Next, isi sa pou vinn negatif 12 fwa 5 fer negatif 60, ek negatif 12 fwa negatif 1 fer pozitif 12m. Sa li vinn pli gran ki 0. Ok, lerla ekwasion la nou sinplifie li, si nou sinplifie, bann term ki ena m square ena zis sannla. Isi nou ena 8m, plis 12m, 8m plis 12m fer twa 20m. Lerla next, nou ena 16 ki nou ena pou retir 60 ar li, ki fer twa negativ 44, sa egal, sorry, pli gran ki 0. Ok, nou rod sa de sif la, kan to miltipliye li, bizin vinn negativ 44, kan to azoute, bizin vinn 20, ki sa sif la sa? 44, 2 fwa 20, 2 fwa 22, ok, 2, 22, lerla nou pou bizin met mwins la isi. Right, alor li pou vinn m retire 2, ek m plis 22. Right, fer bien atansion la, hein. La nou pe al solve li, kouma dir, enn quadratic equation, me li enn quadratic inequality, pa so vre teknik pou solve sa. So vre teknik, ti bizin graphical, ok, coefficient of m square li n, savedir li pou enn minimum curve, y is equal to right hand side li 0, li pou nou x axis. Ok, nou bizin rod nou critical values first. Pou gagn critical values, nou pou bizin consider inequality la, fer li vinn enn equation. Sa vinn enn equation, lerla nou rod nou de critical values, m retir 2, m plis 22, sa egal 0. Nou de critical values pe vinn m egal 2 avek negativ 22. Aster nou get dan nou graf, sa bout la isi li negativ 22, isi li 2. Next, kan nou check nou inequality sign above, sa de kote lao. Right, aster nou reponn nou kestion kot sa li above, se kan m li less than negativ 22 e kan m li pli gran ki 2. Sa se repons pou kestion 4. Next, kestion 5, binomial expansion. Li dir twa dan sa expansion la, nou ena coefficient of x, x square ek x power 4. Ale, nou fini rod sa avan. Alor, nou al rod term having x. Nou rod sa enn kou, nou al rod term having x square, ek nou al rod term having x power 4. Lerla, ladan nou pou al rod so bann coefficient. Alor, kouma nou pou gagn x? Nou pou trouve se bizin fer 7c n. La, li vinn a, bx, lerla n la vinn isi, 7 retir 1 fer 6. Pou gagn x square, pou bizin fer 7c 2, lerla a isi, bx, 2 la vinn isi, 7 retir 2 fer 5. Ek pou gagn x power 4, ou pou bizin fer 7c 4. Lerla isi a, isi bx, lerla 4 la mont la, 7 retir 4 fer 3. Nou sinplifie, 7c 1 fer 7 fwa a power 6 fer a power 6 fwa bx. Ok, top, li pe vinn 7 a power 6 b avek x. Alor, ladan, nou pe trouve ki coefficient of x pe vinn 7 a power 6 b. Next, depi ladan, nou tir 7c 2, 7c 2, si to evalie dan kalkilatris, sa li fer 21. Fwa, nou ena a power 5 ek b x power 2, li vinn b square x power 2. Si to sinplifie, li vinn 21 a power 5 b power 2 ki konekte avek x square. Alor ladan, coefficient of x square pe vinn 21 a power 5 b power 2. Next, trwaziem, si nou evalie 7c 4, 7c 4 pe fer 35 fwa a power 3 fwa b power 4 x power 4. Ok, ladan ou pou trouve coefficient la pe vinn 35 a power 3 b power 4 ki konekte avek x power 4. Ok, alor coefficient of x power 4 pe vinn 35 a power 3 b power 4. Aster li dir twa ki sa trwa coefficient ki nou fek gagne la are the first, second and third term of a GP. Ok, sa trwa term ki nou gagne la respectively, se 7 a power 6 b, nou gagn 21 a power 5 b power 2, ek nou gagn 35 a power 3 b power 4. E twa, sa se first three term de enn GP, sa se enn GP. So, first three terms. Right, so first three terms. Sa se first term dan GP la, second term dan nou GP, ek third term dan nou GP. Find the value of A over B. Alor, ki nou kapav fer avek sa trwa term la? Nou kapav gagn valer A. Valer A, ou pou gagn li par enn term diviz par enn lot term, ou to kapav pran trwaziem term diviz par deziem term. Alor, ki pou arive, deziem term li 21 a power 5 b power 2, diviz par premie term li 7 a power 6 b. Nou gagn enn ekwasion ki pou konekte A ek B, egal 35 a power 3 b power 4 divize par 21 a power 5 b power 2. E nou sinplifie, nou gete ki arive, dan constant term, ou pou trouve li pou vinn 3. Anba pou res enn A, ek lao pou res enn B. Li pou vinn 3. Lao pou res enn B, anba pou res enn A. Sa pou egal, isi ki pou arive, diviz par 7, fer 3, diviz par 7, fer 5. Anba pou res de kout A, lao pou res de kout B. Ok, res 5, lao pou res de kout B, anba ena 3 avek de kout A. Ok, nou cross multiply, si nou cross multiply, li pou vinn 3 fwa 3 fer 9, A square B egal 5AB square. Next, aster nou avoy tou bann term, gete A square B, isi ena AB square, nou avoy li agos, A square B, lor divize par AB square, laba ena 5 sur 9. Ok, la si nou sinplifie, ou pou trouve ki A koupe pou res enn A lao, anba pou res enn B, alor li pou vinn A sur B, sa pe vinn 5 sur 9, samem so valer inn demann twa, donk valer pou A sur B, repons se 5 sur 9. Next, kestion 6, li donn twa enn function ki defined for x greater than 1 over 3. Demann expression for f inverse. Ok, ale nou eseye. Parti A. Pou nou gagn f inverse, nou bizin let y is equal to 2x sur 3x retire 1. La, next step, ou fer x vinn subject of formula. Kan ou fer x vinn subject of formula, li pou vinn y sur 3y retire 2. Lerla next step ki ou bizin fer, ou gagn ou f inverse, lerla ou ranplas sa y la par x. Li pou vinn x sur 3x retire 2. Sa se repons pou f inverse parti A. Next, parti B ki li pe dir twa, show that sa 2 sur 3 plis 2 sur sa, sa expression la, kapav express li koumsa. Sa nou bizin azout sa de fraksion la, nou eseye. 2 sur 3, nou azout avek 2 sur 3 fwa 3x retire 1. Ok, nou pou bizin zwenn sa de fraksion la. Isi, ou remarke nek ou ena pou fwa avek 3x retire 1 anba, ek fwa par 3x retire 1 lao, ou pou fini trouve de fraksion la pou fini vinn enn sel. Right, la same denominator, alor li pou vinn 3 fwa 3x retire 1. Lerla lao li pou vinn 2 fwa 3x retire 1 plis 2. Si nou expand lao, li vinn 6x retire 2 plis 2. Anba li vinn 3 fwa 3x retire 1. Next, negatif 2 plis 2 li ale, nou ena 6x sur 3 fwa 3x retire 1, ki kan ou diviz par 2 lao ek anba, ou kapav diviz par 3, diviz par 3, 1, lao li vinn 2x. Alor, repons la pou vinn 2x sur 3x retire 1, ki nou ti ena pou show. Ok, top. Parti C, li pe dir twa, donn mwa range of f. Pou fer sa, ou bizin konn ou reciprocal function, ou bizin konn ou reciprocal function bien. F of x is equal to 1 over x, sa ou bizin konpran ou graf, ou graf kouma li ete. Li pou ena enn vertical asymptote ek enn horizontal asymptote, sa se ou graf. Ek pou graf f of x is equal to 1 over x, so horizontal asymptote se to x axis, ek to vertical asymptote se to y axis. Ok. Next, parti C, nou obzerve, nou function f of x, swiv bien zot tou, li ti 2x sur 3x retire 1, ki nou trouve nou kapav ekrir li dan sa format la. Par espre nou fer sa parti B la, la. Savedir parti B, li pe dir ou ki ou function ou kapav ekrir li koumsa. 2 sur 3 sur 2 sur 3 fwa 3x retire 1. Ok, sa se to function. Ek rapel bien ki x bizin pli gran ki enn tier. Ok, li enn reciprocal function parski kan to obzerv bien, tou sa se bann transformasion. Si to pran to graf 1 over x, get sa, li met 3, li sanz x la, li fer li vinn 3x, apre li retir 1, fwa li par 2 sur 3, apre plis 2 sur 3. Ou parent graph, se graf f of x is equal to 1 over x. Leres se bann transformasion ki li fer. Ok, ale. Nou pou bizin konn form nou graf pou nou kapav dir so range ki ete. Ok, premie zafer ki li dir twa, li dir twa ki x li bizin pli gran ki enn tier. Nou chek enn kou ki arive lor enn tier. Kan to ranplas enn tier ladan, ki pou arive? Ale, x ek y. Ale, si nou ranplas x par enn tier, parski apre enn tier ki nou pou dan nou graf, eski sa se to asymptote? Ok, si li vinn asymptote, li pou bizin pa, graf la pa pou kapav pas laba. Rapel bien kan enn asymptote, enn asymptote, se enn plas lor curve la, kot curve la pa pase, li vinn koste pre, li pa pase. Right la, eski sa se nou vertical asymptote? Nou chek enn kou si lalign x is equal to enn tier, nou vertical asymptote. Si nou ranplas enn tier ladan, nou pa sipoze gagn okenn repons. Me si nou ranplase, ou pou trouve li pou vinn y egal 2 sur 3 plis 2 sur 3. Deryer dan braket la, li pou vinn 3 fwa enn tier fer twa 1, 1 retir 1 fer 0. La, enn sif diviz par 0, sa ou gagn infinity. Right? Savedir vremem sa li nou asymptote. Alor, to'nn fini kone ki to vertical asymptote, se lalign x is equal to enn tier. Lalign x is equal to enn tier, sa se to asymptote. Next, aster, si to obzerv bien, graf la so form, si to fer enn table of values, to pou trouve ki graf la, li fer enn form koumsa. Sa se to asymptote. Me aster, problem se mo bizin kone mo horizontal asymptote ki pou ete. Mo horizontal asymptote ki li pou ete. Eski li pou mo x axis? Mo pa kone. Nou pou bizin chek sa bien. Ok? Alor, to bizin gete dan ki direksion ki graf la pe al converge. Graf la pe al converge dan ki direksion? Kot x pe al kot positive infinity. Savedir nou pran x, nou ranplas li par positive infinity dan nou graf. Right? Nou met x pou positive infinity, nou get enn kou ki pou arive, parski to horizontal asymptote, li pou kot infinity, nou get enn kou ki valer y nou pou gagne. Y egal 2 sur 3 plus 2 sur, aster anba, si to ranplas infinity, infinity fwa 3, retir enn, sa li pou vinn infinity mem. La, to pou trouve y pou vinn 2 sur 3, enn sif diviz par infinity fer 0, y is equal to 2 sur 3, sa se to asymptote. Donk, obzerve dan table of values, kan nou ranplas x par 1 sur 3, nou gagn nou infinity isi, vedir x is equal to 1 sur 3, li nou vertical asymptote. Kan nou ranplas infinity dan x, nou trouve y pe vinn 2 sur 3, y is equal to 2 sur 3, sa li vinn to horizontal asymptote. Alor, to horizontal asymptote kot li pe pase, kot 2 sur 3. Aster, si to obzerv to graf, nou analize, x pli gran ki enn tier, sa se to, get bien, enn tier li la, x pli gran ki enn tier, sa se to domain, me to range, li pou isi, 2 sur 3 a monte. Right? Savedir to range, nou fini konpran, repons pou parti C, range la, se to graf f, li pou bizin pli gran ki 2 sur 3. Sa se repons pou parti C. Kestion 7, li dir twa ena enn arithmetic progression. So first two term, li donn twa premie term ek deziem term, li donn twa, ek inn limit sa valer theta la, li bizin ant 0 a half pi. Show that the common difference is as follows. Rapel bien, common difference, nou gagn li par, common difference, nou gagn li par enn term retire enn term avan li. Alor, nou deza ena nou de premie term. Alor, nou kapav pran nou deziem term, nou retir nou premie term. Nou deziem term isi, li, si to obzerv bien, to deziem term, li negative tan square of theta sur cos square of theta, nou bizin retir nou premie term. Ek nou premie term, li 1 sur cos square of theta. Ok, la nou pou bizin zis sinplifie pou gagn common difference. Ou pou trouve denominator parey, ou kapav kit cos square de theta, la li pou vinn negative tan square of theta retire 1. La ou kapav factorize negative, ok, si ou factorize negative, la li pou vinn tan square theta plus 1 over anba nou ena cos square of theta. Aster si ou get ou lalis formil, ou pou trouve ki sa se enn identity la, ki tan square theta minus, plus 1, li vinn sec square of theta, sa li vinn sec square of theta. E la 2 egal negative, aster sec square se 1 over cos square of theta, ek pa bliye sa nou pe diviz li par cos square of theta. Alor, ou common difference ki pou vini, negative 1 over cos square of theta fwa reciprocal 1 over cos square of theta. Ou sinplifie, li pou vinn ou repons ki ou ena pou show, li pou vinn 1 over, negative 1 over cos power 4 of theta. Sa se parti D. Next, li pe dir twa, find the exact value of the 13th term. Ok, parti B. Kouma nou gagn T13 dan enn AP? Nou gagn li par A plus n minus 1 times D. Nou A se nou first term, nou first term nou deza ena li, li 1 over cos square of theta plus n minus 1, isi n li 13, 13 retir 1 fer 12, fwa D, nou common difference, nou fek trouve dan parti A, li pou vinn negative 1 sur cos power 4 of theta. Ok, aster nek ou ena, nek pou ranplas ou valer theta par 1 sur 6 de pi. Ok, ranplase, la li vinn 1 sur, kan pou evalie, fer bien atansion dan kalkilatris, ou bizin tap cos de 1 sur 6 pi power 2. Ok, ek sa, si ou expand li, li pou vinn negative 12 sur, kan to evalie dan kalkilatris, to bizin tap cos of 1 sur 6 pi. Ok, lerla to evalie li power 4. Lerla si to evalie, pa bliye kalkilatris an mod radian, to pou trouve ki repons pou vinn negative 20. Sa se parti B.